9 na wieczór. Mam nadzieję, że macie już narychtowane jak i ty, albo jako bon kawa, że będziecie z nami zaś siedzieć. Witajcie przepięknie, was witam. Roztomili, minęła minuta po 9 na wieczór. Jak zwykle o tej porze we wtorek się trefiemy. A dzisiaj będziemy gadać o szkrobaniu jajec. Już za chwilę we studiu na Bezuchu pojawi się nasz gość dzisiejszy, w którym będzie Leszek Jęczmyk. No to byćcie z nami do 10:30. Będziemy tu dzisiaj rozprawiać o szkrobaniu jajec, ale nie inną, bo będzie jeszcze o rozmaitych innych pasjach mojego gościa, który jest na Bezuchu. Będziemy gadać o knipsowaniu i wędrowaniu po Śląsku, a także zdradzimy wam jedna tajemnica związana z naszym gościem. No to byćcie z nami, już za chwilę wracamy na antenę. Dobry na wieczór, Śląsko, wracamy na antenę. Jakże już go dała dzisiaj u nas na Bezuchu Leszek Jęczmyk. Witajcie bardzo pięknie, witam was serdecznie. Dobry wieczór, ja też witam pięknie. Będziemy dzisiaj rozprawiać o szkrobaniu jajec, ale nie ino, bo pan Leszek jest majstrem w tej dziedzinie. Eli, to prawda, Eli nie, panie Leszku? Ja, prawda, no można tak powiedzieć, majster, instruktor też mnie nazywają, bo prowadza takie szkolenia, szkrobania jajec, zdobienia kraszanek. No proszę, jak to fajniście, że idzie się czego jeszcze nauczyć. Jak pan Leszek przyszedł ku temu, że zaczął szkrobać te jajca, od wielu, wielu lat bierze udział w konkursie na górnośląskie kroszonki i zawsze tam chyba z jakimś sukcesem, nie? No jak zawsze, no kręca się wiele pudła, jak się to godo. No 3. miejsce w tym roku. 3. miejsce, ja. Tam konkurencja jest fest a fest. To trzeba przyznać, a dzisiaj z tymi konkurentami pana Leszka będziecie mogli wysłuchać wywiadu to po 10 na wieczór. Ale nasze usprawianie rozpoczniemy od inkszej waszej pasji. Jaką jest takie beranie po Śląsku? W 2006 roku łostoliście Ślązokiem roku. Jak to się stało, jak żeście przyszli ku temu, żeście w ogóle poszli na ten konkurs? No ja się tym konkursem interesował już od dawna. No i padłem się, no przecież godać poradza i może dobrze by się było sprawdzić w konkurencji z innymi. No ale jak to się tak ociągał, aż przyszedł rok 2006 i padłem, no w końcu muszę wystartować. No i jak tam wyszło co trzeba, zaprosili mnie, no i skończyło się sukcesem. Ale do tego była bardzo długa droga. To by było dużo gadania. Panie Leszku, to jest interesujące, jak długo była ta droga i pewnie wyboisto też, ale powiedzcie nam naszym słuchaczom, o czym żeście wtedy rozprawiali. Co tak zachwyciło jury? No ja się przyrychtował monolog, bo trzeba do tego, no to jest warunek, trzeba przyrychtować 5-minutowy monolog. No ja padłem, o czym tu gadać, no i sięgnął do przebogatej skarbnicy wspomnień z dzieciństwa. No i to chyciło. To możecie powiedzieć naszym słuchaczom fragment tego monologu konkursowego? No fajnie, muszę się skupić trochę, przypomnieć się, to było mniej więcej tak. Moje gadanie zatytułował "Jo, synek z Burowca". Urodził się 57 lat temu na Burowcu, na 3. sztoku hutniczego Familoka mojej babki w kuchni. Mieli tam swój kącik, moja mama z tatą, kiedy jak się pobrali, mieszkali u babki na kupie. No, ciężkie my tam mieli, wiecie, warunki, ale na szczęście dość gibko my się przekludzili do Einsle, przy tej samej ulicy pora domów dali. No w tej Einsle też nie było lepiej, bo było ciasno, ale zawsze to było przedsia, nie na kupie. Mama ponoć była tak szczęśliwa, aby pombucka obiena za nogi. W tej Einsli mieli my Roma na ścianie, stół, 2 stołki, szrank z kulami, między oknami jeszcze jakiś szrancek, 2 żelazne łóżka ze stróżakami wyciśnionymi słomą, no i w kącie żelazny 4 granaty piec na 4 łapach, na których my go dali kacka. Ja swojego spania nie miał, musiał spać między mamą i tatą. I potem tak po latach się pomyślał, że w to wiece nie skulitego tak długo musiał czekać na siostra, choć Boconiowi często sypał cukier na fenster według okna, a ten gwizd jakoś łomijał nasz dom. No i potem godo, jak my to żyli w tej Einsli, my się kąpali, co się działo u mojej babki w tym Familoku, kiedy przebywał, bo tam miał najwięcej kolegów. No i na koniec powiedział tak. Rychtując się do tego konkursu, przyjechał na Burowiec, wlazł na ten plac,
knipsnął pora zdjęć. No nie ma tam już tych ogródków, o których z jego sprawił, kaj się chował, sadził ogrincojk, nie ma polanki, kaj baby wyszywały roztomajte rzeczy. W Lewikach nie ma już, do ślewików nie dochodził zapach króliczych bobków, słomy i siana, dochodził za to zapach benzyny, bo niektóre przerobili na garaży. Ja się tak wejrzał, patrza, a tu z Einfartu jakoś młoda mamusia wyprowadza wózek, a w nim siedział mały bajtel szykowny i ma szkytnie cycką nupel. On tak wejrzał na mnie, może pomyślał, co to sam za cudzy hop przyszło na jego plac, a ja się wejrzał na niego i pomyślał ze się, o ty mały bajtlu szykowny, kochany, ciekawych jest, co ty będziesz miał do powiedzenia o tym domie, o tym placu, ja będziesz miał tyle lot, co ja. No pięknie, ten wasz Burowiec to jest co, dzisiaj dzielnica Katowic, Dzielnica tak? Katowic, a ja się jeszcze urodził nie w Katowicach, no w Szopynicach, bo w 60 roku ubiegłego wieku Szopynice podłączyli do Katowic. Ja się urodził w Szopynicach, to była dzielnica Szopynic, a teraz jest dzielnicą Katowic. No to już wszystko wiemy. Panie Leszku, jak żeście długo tam mieszkali w tym Burowcu? No, to w wieku szkolnym zaraz. Aha, miałek do 3. klasy zeszł. W 59 roku my się przekludzili na Dąbrówka. Ale ta Dąbrówka srogo, ja wielka. Ja, no właśnie, może jeszcze wymienia kiedyś Dąbrówka, ale mam na myśli moja Dąbrówka mało, bo tu jest Dąbrówka Wielku. Ta Dąbrówka Wielko, to jest mi się bardzo podoba, mam sam dużo znajomych i ona bardziej bych powiedział, że ona jest Dąbrówka długo niż Wielko. No. Jakiż to paradoks, nie? Że Dąbrówka mało, ta katowicka dzielnica jest srogo, a się nazywa mało, a nasza piekarsko-Dąbrówka jest mało, a się nazywa Wielko. U mnie, w tej mojej Dąbrówce są kamienice trzypiętrowe, nie? To ma charakter wielkomiejski dzielnica, a tu jest wieś, nie obrażając mieszkańców, bo ją wieś fest lubię, bo mój ojciec z Bojszów pochodził, także ja się sumo siebie godą półsiok. A do dzisiaj mieszkacie tam w tej Dąbrówce? Nie, potem, no tam te Dąbrówce, no żech tam fajno dziołcha zech trafił, kiedy została moją żoną i żyjemy się do dzisiaj. Tam żech się poszukał żonka, u teściowej my mieszkali 13 lat na kupie, ale tam żeśmy mieli srogie mieszkanie, własna izba. No a potem dostali mieszkanie spółdzielcze w Bogucicach i mieszkam do dzisiaj na osiedlu Kukuczki. To dzisiaj godocie, żeście są z Bogucic, czy z tych... Ja mam ciężko, ja to biera jako całość, bo ja z moich Bogucic, z mojego 6 sztoku mojego bloku widzę i Dąbrówka, i Burowiec. Także ja to traktuję jako jedna całość. Wszędzie idzie kamieniem ciepnąć. Czyli zawsze Katowice, no to myślę, że ta piosenka Ligocian o moich Katowicach sprawi tutaj szpas i wielką radość. Fajnie. No to słuchamy. Nasze Katowice to piękne miasteczko. Nasze Katowice to piękne miasteczko. Tutaj jest ulica i tutaj ulica, Kajki Poleczko. Tutaj jest ulica i tutaj ulica, Kajki Poleczko. Nasze Katowice to piękne miasteczko. Nasze Katowice to piękne miasteczko. Rzeka i staweczek, hotel i młyneczek, wszystko przy ryneczku. Rzeka i staweczek, hotel i młyneczek, wszystko przy ryneczku. No i wracamy na antenę naszego radioka. Dzisiaj na bezuchu nos Leszek Jęczmyk, który był Ślązokiem roku 2006. No i w którym ma taką pasją, jaką jest szkrobanie jajec. No to panie Leszku, jak to się wszystko zaczęło? Jak żeście przyszli ku temu, żeście zaczęli szkrobać te jajca? No, chcieliście jeszcze coś powiedzieć, na temat ligocian? Bo się pewnie nie spodziewali. Toście mi zrobili niespodzianka. Tego się nie spodziewał. No to
słysza tu Ligocian, a to jest mój ulubiony zespół, który jak pierwszy raz usłyszał, to się go do to powalo, nie? Bo niektóre śpiewki to ja jak słysza, mi się podobają dopiero jak za trzecim, czwartym razem, a jak usłyszał Ligocian, no to tak jak przed laty, jak słyszał od Rolling Stonesów Satisfaction, albo od Jimi Hendrixa All Along Watchtower, no to mnie powaliło, a Ligocian, jak usłyszał mnie tak samo, za pierwszym razem. Także Grzesiu, jak mnie słyszysz, to cię fest pozdrowią. No to już my pozdrowili lidera teraz Ligocian. przechodzimy do rzeczy. I teraz wracamy do tego pytania, jak żeście przyszli ku temu, żeby szkrobać te jajca. No ja się sam nazywam jajcosz i no ja jest taki jajcosz nietypowy, bo ja ze mną nie było tak jak na przykład z jakimiś kruszonkarzami z Opolszczyzny, bo to przeważnie baby robią, ale chłopy się tam też trafiają, bo mam takiego znajomego, to tamto z Opolszczyzny albo jakaś z Podlasia, no tamto robią, jak się to godo z dziada, pradziada, zbierają wzorce od swoich starszych, a ja to zupełnie przez przypadek, no po naszym by trzeba powiedzieć, przez cufal do tego doszło, bo Zek był bajtlem i zainspirowała mnie moja mama takim opowiadaniem, że Kaś widziała pięknie wyszkrobane jajca. No a ja był bajtlem dość wrażliwym i to nam wielkie wrażenie na mnie zrobiło, a poza tym rodzech rysował i to się trochę kojarzyło z rysowaniem. No i potem jak poprosił tatę, żeby zrobił coś takiego, co mama sprawił. I tata wziął takie jajko zafarbione w cebuli i zaczął tam hechlać byle czym coś, chyba scyzoryk z not w szuflodzie i to mu coś fajnego tam wyszło, nie? I ja taty się starał naśladować, czym się ino dało i ja też chciał takie coś zrobić. No i oczywiście pierwsze 2 czy 3 sztuki zgniótł, mama mi padł, synek, przestań mi, bo mi wszystkie jajka pognieciesz. No i tak to się skończyło dość brutalnie, ale ja czekał na następne święta i tak czekał i zrobił co święta, co Wielkanoc i tak mnie to trzymie do dzisiaj. Panie Leszku, ja zapowiadając tę audycję, że powiedziała, żeście są majster w tej dziedzinie szkrobania tychże jajec. No jakże już go dała na początku dzisiejszej audycji, że mieliście teraz 3. miejsce na tym konkursie na górnośląskie kroszonki. No więc jury też docenią waszą robotę, nie? Ja. Trzeba przyznać. I tam od wielu lat bierzecie udział w tym konkursie? Ja to już to chyba ze 20 lat będzie, prawie że od samego początku. No 2 razy, jak był pierwszy, no i teraz tak bywam, no ale konkurencja tam jest bardzo mocno, tam jest taki kolega Grzesiu chyba Lasota, ale nie, imię jak zapomniał, no i Klaudia przede wszystkim, najlepsza tam kroszonkarka na tym konkursie, no a ja tak, moja babka zawsze mi go dała, synek, nie zawsze jest świętego Juna, także nie zawsze musisz wygrywać. No ja się tego trzymia, ale jestem zadowolony, 3. miejsce to jest też coś. No ale my tu dużo godumi o jajcach, ale radio ma to do siebie, że trzeba uruchomić wyobraźnię, my tego nie widzimy. No ale możecie się wejrzeć na nasz radiowy Facebook. No to przecież, mamy XXI wiek, mamy komputery, mamy Facebook. Jakby ktoś był ciekawy, o czym ja sam godam, czy o nie cygania, to niech wlezie na Facebook i napisze moje nazwisko. Ja się nazywam Leszek Jęczmyk, J-E. No i tam trzeba kliknąć na zdjęcia, na albumy i tam, no i mam w tle mam też wystawił. Także to a tam na widać. naszym radiowym Facebooku też jajca przyniesione przez pana Leszka. Możecie się wejrzeć na nie, możecie tam co napisać panu Leszkowi, jakbyście chcieli, a my za moment wrócimy i będziemy dalej o tych jajcach sprawiać. A ja mam nadzieję, że pan Leszek do kilka takich ważnych jakichś wskazówek i pomysłów, jak zrobić, żeby szkrobać te jajca, żeby się nie rozleciały, bo to chyba najważniejsza ku temu rzecz. Ktoś cię bardzo pokochał, nie powiem kto. Ktoś o tobie myśli, lecz nie powiem co. I w swych myślach cię całuje,
lecz nie powiem tobie jak. Ktoś cię wciąż potrzebuje, czeka na znak. Słuchacie audycji Dobry Wieczór Śląsk w Radiu Piekary. Koniecznie wejrzyjcie na nasz radiowy Facebook, żeby obejrzeć, o czym dzisiaj rozprawiamy, a dzisiaj na bezuchu nas przypominam wam Leszek Jęczmyk, który szkrobie jajca, czyli robi przepiękne kroszonki, właśnie taką techniką rytowniczą, jak to się po światowemu godo. Bierze udział, jak żeście słyszeli w tym konkursie na górnośląskie kroszonki, zawsze z jakimś sukcesem. Panie Leszku, te jajca, w którym mamy tutaj w radioku na stole, to co, to są prawdziwe jajca, czy to są wydmuszki? Na czym w tej chwili pracujecie? Jak to są wydmuszki. Ja przez całe lata robił na pełnych jajcach, no i to teraz żałuję tego, no ale dużo z tego zrobił, dużo jest, ludzie to mają, moi krewni, znajomi, one są już wyschnięte i tam ino ścierko w środku, nie? Ale ja się już tak jak przekroczył 60, padł się hopie, jak długo ci się jeszcze to będzie chcieć? No ale trzeba trafić, że mój konkurent Achim Orłowski z Bytomia mnie przekabacił, padł hopie, weź się za robienie na wydmuszkach. Obejrzy, że to jest bardzo fajna sprawa. No ja się dał namówić. I rzeczywiście dostał z nowego szwungu. Przyszł na wydmuszki. Ale to nie są takie wydmuszki, jak my znamy, takie tradycyjne, że dziura z obu stron jest i tako srogo dziura, bo tak my zawsze do szkoły robili, nie? Jak my tam jakieś jajca na zajęciach plastycznych malowali we szkole, no to dziury były srogie jak Berlin i dziecię. Z tego ja się wstrzymywał przed tymi wydmuszkami, bo ja dużo miał w pamięci taką wydmuszka, co mi tata zrobił do szkoły, wziął nożyczki, polnął 2 razy te czubki i zrobił 2 dziury, wydmuchał i tyle. Ja obadam, no co z tymi dziurami zrobię, ale Aki mi pada hopie, weźmie się strzykawka lekarsko i zrobi malutko dziurka i wyciśniesz, co tam jest driny i będzie z mioristich ma taką dziurkę, że będzie ciężko zauważalno, nie? Czyli co, tym powietrzem się wyciska to ze środka? I ja poszło za jego radą i ja to już opanował. Bo na początku też był, jak przycisk za fez, jajko mi rozerwało w rękach, ja panu hopie, ale praw fizyki nie przeskoczysz i to musi zrobić po leku. I oto robię tam tą strzykawką lekarską taką dziurkę malućko, że ona jest, żeby ta igła ino wlazła, nie? I odmuchna trochę luftu, widzę opór i muszę wyciągnąć i to mi spadło do miseczki, nie? To wiele to trwa? To takie jedne wydmuszka zrobi, no to jakaś 15-20 minut. A potem to trzeba zajść, wodą wypełnić, poszeluntać jak flaszeczką i wypukać i zajść ta woda wycić, nie? A potem zajść wypełnić wodą, żeby one siadły w farbie na dno w gorku. No także roboty jest kupa, ale warto, bo satysfakcja jest wielka. Panie Leszku, jak to starożytni godali, wszystko się zaczyna ab-owo, czyli od samego początku. Mnie się też zdało, że trzeba na początek powiedzieć o tym, jak wy wybieracie te jajca. No bo to też jajcowi nierówne, nie? Właśnie, Jajcu to nierówne. Jest bardzo ważna rzecz, bo to muszą być jajka gładkie i forymne, bo matka natura czasem robi takie niezbyt forymne jajca, chropowate, no to takie się nadawają na zista, do smażunki albo na nudle, chociaż nudle się już teraz kupuje gotowe, ale do takich celów gospodarczych, a ja muszę mieć fajne jajco, gładkie i forymne. I tu jest problem, kaj takie coś znaleźć. To chyba nie takie sklepowe, co? No nie, to jest ciężko. Mnie się zawsze marzyło, żeby mnie ktoś puścił na ferma kurzo, kaj hodują kury rasy Leghorn, bo one znoszą białe jajca, nie? Ale nigdy do tego nie doszło, ale ja mam szczęście, bo w moich Bogucicach, kaj mieszkam przy ulicy Markiewki, jest taki sklep, kaj przemiło pani sprzedało napoje i jajca. I ona tam dostawa i ciemnych, i białych. I ona mnie zna, ona wie, o co mi chodzi i ja powiem dzień dobry, a pani mi wykładą na lada 2-3 palety i bryle zakładą i mogę wybierać do woli. I wybieram takie jajca, jakie ja chcę. Ale bez te bryle, no to kierujecie się czymś, że nie wiem, jakoś nie pęknięto skorupka, idzie to tak gołym okiem obejrzeć? Ja mam takie bryle, że wszystko widzę. Gołym okiem bych tego nie widział. Ale przede wszystkim nie może być pęknione, no. I gładkie.
I to jest zasada. Nie musi być takie srogie zaś, bo mnie wystarczą, że takie jajka średnie i małe. Nie, średniej wielkości i wielkie. Bo na małych też idzie robić, ale no to już trochę mniej efektowne, nie? Ale średnie i wielkie. Panie Duże. Leszku, a godo się, że ta białoskorupka jest taką cieńszą niż od tych kur, które no to tą z ciemną skorupką Nie, ja suszą tego nie jajca. zauważył. Ja robię wyłącznie na białych i ja tego nie zauważył. Ja tam teraz ta wydmuszka to w ogóle mi nie pęknie, bo to trafiało się, że tam kiedyś mi pękło, ale no i gorzej jak tak było ćwierci zaawansowania tej roboty, nie? Ja się robiło 6 godzin i tu po tym pękło, no to się szło załamać. To mi się odechciało skrobania na 2 tygodnie, to się musiało oddychnąć A to trochę. te wydmuszki nie pękają? Nie, no one, jak one, ja to nazywam, jak one przyjdzie próba ognia i wody, także to one już po tym jest trwały. No a poza tym ja mam bardzo ostre narzędzie, także ja nie muszę fest przyciskać. Aha. No proszę, bo mi się zawsze wydawało, że taka skorupka od jajek jest taką festę krucho, no i żeby tu jest co na niej skrobać, no to może być problem. No ale skoro tak godocie... No nie, no to pani widzi efekty, nie? No efekty są przepiękne, a nasi słuchacze mogą wejrzeć na nasz radiowy Facebook. Napiszcie też tam, co panu Leszkowi, jakbyście go chcieli tam pozdrowić albo pochwalić za te jego cudne, wyszkrobane jajca, to możecie pisać na naszym radiowym Facebooku, a my za momencik wracamy zaś do naszego łosprawiania. Słuchacie audycji Dobry Wieczór Śląsk w Radiu Piekary. Dzisiaj na bezuchu u nas Leszek Jęczmyk. Sporo pozdrowień już na naszym radiowym Facebooku. Łoczym Godomy możecie wejrzeć na ten nasz radiowy Facebook. Tam zdjęcie tych kruszonek wykonanych przez pana Leszka, wykonanych techniką rytowniczą, czyli po naszemu godając szkrobanych. Godaliśmy już o tym, jakie jajca wybieracie do tego szkrobania. Godaliśmy o tym, jak te wydmuszki fajniście zrobić. Boście też godali o tym, że na początku jako bajtel to tam się pogniotło parę jajec i mamulka już była fest nerwowo z kisz tego. No to teraz pogadajmy jeszcze o tych rozmaitych kolorach, które wykorzystujecie, robiąc właśnie te kroszonki. Ja rozumiem, że skoro to są wydmuszki, no to nie muszą to być takie farby, które się nadają jako barwniki spożywcze, bo pewnie jakie insze farby wykorzystujecie. No te spożywcze barwniki, to one są bardzo blade, a ja potrzebuję intensywne zabarwienie, bo mnie wtedy dostawą między tym podkładem, czyli białym, a tą farbą jeszcze poradza wyciągnąć 2 odcienie. No właśnie, że to zauważyła. Tutaj, widać, że są cieniowane te jajka. Także ja przód robił ino na tych barwionych w cebuli, no ale potem moja sława, jak nazwijmy to jajcorza, wychodziła, rozprzestrzeniała się w rodzinie, nawet wychodziła poza rodzinę, bo tam do babki, do ciotki ktoś pisze, widzi tam kaś na wertykole u babki, co to mociewtową to robił? No a babka go da, no mój wnuczek Leszek to robi. Ja to by też chciał, nie? No i to tak się to potem rozprzestrzeniało, no i potem w robocie się dowiedzieli, że ja coś takiego robię. No i musiał się trochę to intensyfikować, jakbym powiedział. No i zacząć jak farbić, żeby to urozmaicić kolorystycznie, no to zacząć farbić w farbach do tkanin. Oczywiście tego się nie jodło, nie? Bo to szkoda takie coś trzaskać. No i to w farbach do tkanin to też był taki przełom. Czyli te farby do tkanin dają takie intensywne kolory. To są takie bojtliki z motylkiem. To te są najlepsze. No i tam to się używa na 4 litry, jak się tam jakoś szmata farby, a ja to w litrowym gorku, to mam bardzo to intensywny ten kolor, prawda? No i to, a teraz na wydmuszkach, no to można się pozwolić, nie? No, tu widzi pani, mam 4 kolory, nawet 5. Nie, 4, 2, 3, 4 kolory, a mam jeszcze więcej, ale przede wszystkim... Bordowy, granatowy, niebieski i zielony, no i brązowy, nie? No to jednak przede wszystkim musi być intensywnie zabarwione, nie? To jest podstawa, bo jak jest blade, to mały efekt jest, no. Fajnieście to wygląda. Ja bych się obawiała, jeśli chodzi o takie spożywcze jajca, ale tutaj jedna z naszych słuchaczek napisała pięknie, panie Leszku, chętnie bym takie chciała mieć chociaż raz na święta, żeby ozdobić stół. Pozdrawiam serdecznie i życzę jeszcze wiele takich kroszonek. No to myślę, że to życzenie na pewno się spełni, bo pan Leszek co, jak minie no Sylwester, to co, zaczynacie szkrobać te jajca, panie po Leszku? Nowym roku, a ja już teraz farbia nawet przed...
na jesień już farbia. A w ogóle to ja już to rozciągnął na całki rok, bo to ja te jajca zbieram, nie? Te wydmuszki, no to zamiast żona ma kupować, to ja tam kupia w tym moim sklepie, o którym się wspomniał, kupia, no i potem żona mi go docesuje, ja chcę zista upiec, albo jakiś kranskuch, albo kołoc, zrób mi tam 6 sztuk, nie? No to ja to robię już odpowiednio wcześniej, do miseczki wycisna, no i wszystko gro. Ja mam wydmuszki, a żona ma materiał do wypieku. A ona jeszcze w ogóle, to muszę ją tak pochwalić, ona cuda robi w tym piekarniku, no. No patrzcie, jako fajnista rodzinka. Pan Leszek szkrobie, żona piecze, waży i wszystko się kręci wokół jaj. No to za chwilę wracamy do naszej rozmowy i porozmawiamy o werkzeugach, bo one też są ważne, czyli tych narzędziach, w których używacie do szkrobania tychże jajec. A ja myślę, że pani Małgorzacie możemy powiedzieć, że teraz po tej instrukcji obsługi, którą dostała ja na antenie Radioka, to już będzie wiedziała, jak wyszkrobać takie cudne rzeczy. Myślę. Parada, miała działka ogródeczek, parada, parada, zasiała se fiołeczek, cir, cir, cirara. Fiołeczek drobno schodzi, parada, fiołeczek drobno schodzi, parada, parada, sama działka do mnie chodzi, cir, cir, cirara. Same działchy sobie winne, parada, same działchy sobie winne, parada, parada, chodzić do mnie nie powinne, cir, cir, cirara. Miała działka fiołeczek, parada, miała działka fiołeczek, parada, parada, a w kolybce mój syneczek, cir, cir, cirara. Słuchacie audycji Dobry Wieczór Śląsk w Radiu Piekary. No i wracamy do naszej audycji. Przypominam wam, że dzisiaj na bezuchu Leszek Jęczmyk, który godo o szkrobaniu jajec. Sporo my już powiedzieli o wybieraniu tych jajec, o tym, w jaki sposób je farbicie, żeby miały takie intensywne barwy. No to myślę, że teraz trzeba też trochę porozmawiać o tych musterach, o tych wzorach, które są na tych jajcach, nie? Ja, pięknie, ale zanim przyjdziemy do tego, to pan prezenter Sangowiza za szybą puścił mi jeszcze jedna piosenka Ligocian. To jest ta,
siekierą Ligocianie mnie urzekli, co mnie powalili, nie, jak ja to powiedział. Dobry. Adaś Brusa dzisiaj przechodzimy- leje miód na serce pana Ja. Leszka, naszego gościa. Przechodzimy teraz do rzeczy i pani teraz o tych... jak ja to- O tym musterze, o tym wzorze mustry, na tych jajcach. te wzorki, no to jest ciekawa sprawa, bo to już roztumajcie pytania miał, nie? I roztumajcie takie dość zabawne zdarzenia, bo na przykład tu jest dużo takich okrągłych rzeczy, nie? Się mnie pytali, ty to robisz cyrklem, no hopie, coś cię ogłupiał, kaj tu na jajco cyrkel, daj się pokój, nie? Także ja to wszystko robię ręcznie i mam te narzędzie, ja ogodą, że robię to z igłą, kiedy przed laty, że to robią igłą, ale tu zaś muszę się ukłonić to na mojego szanownego kolegi Achima z Bytomia i on, kiedy ten, co mnie namówił na te wydmuszki i on mi też dał takie narzędzie i to jest wiertło dentystyczne. I to jest tako dzitka, tak jak, taki bodzik jak igła, to jest wrażono w patyk i to tego nie trzeba łoszyć, bo igła chce jakiś coś musiał na oselce brusić, nie? A to jest tak twarde, to jest widzia na końcu, że tego nie trzeba łoszyć i tu nie trzeba fest przyciskać. I to jest też bardzo istotna rzecz, bo ja tu mogę richtig precyzyjne rzeczy robić. No a co ja tu robię, no to Ja jeszcze wam wlezę uruchomia fantazja. Ja. w słowo i powiem naszym słuchaczom, że ten werkzojk, który używacie do tego szkrobania, trochę wygląda jak tako heknadla. Tako za starego pierwy. Moja babka miała Tako heknadla. niciano, tak Zgadza do się, nici. Moja babka taką miała. Bardzo podobne to jest. No a te mustery, te wzory, w które są roztomajte, bo i kwiatki, i trochę No, to geometrycznych wzorów i ja się tego nie mogę forsztelować, jak to jest, że te wzory są takie powtarzalne jeden do jednego. Jako ktoś, kto absolutnie nie jest talentem plastycznym, obdarzony, no nie poradza tego spokopić. Ja już to pora razy godo, może już coś słyszał, ale powtórzę jeszcze raz. Ja te jajko przodzi dziela, ja to nazywam złoty podział jajka. Robię kryska po obwodzie dłuższym, potem pod kątem procent drugo kryska po obwodzie tym dłuższym i mi wychodzą 4 ćwiartki. A potem po tym obwodzie tym w środku i mi wychodzą 8 ósemek. I to jest taki złoty, taka siatka. Złoty podział. I na tym mogę improwizować. Potem te odcinki dziela na pół, zaś na pół, zaś na pół i coraz to mniejsze i to zawsze mam parzystą liczbę tego. I to tutaj się nie pomyla, bo jak coś robię na przemian, to zawsze mi to pasuje fajnie, nie? A potem, albo te okrągłe rzeczy, te rozetki takie, nie? No małe kółko zrobić to jest pestka, a potem się oddalą od środka i robią coraz to większe te okręgi, nie? No to bardzo blisko i to tak wychodzi, no i potem jest takie srogie kółko i one fajnie wyglądają. A to jest bardzo proste. No oczywiście No to jest trochę fest proste. żartuję Mikroskopijne wzorki, ale to jest- obejrzyjcie się je na naszym radiowym Facebooku. No fest to jest proste. To jest wieloletnia praktyka, nie? Także, a praktyka czyni mistrza, co tak ktoś powiedział, nie? Oczywiście nie godą, że ja jest mistrz, ale praktyka robi swoje. No to przepiękne są te wzory i rzeczywiście te jajka są tak szkrobane, że one są no takie kolorowe, nie? Że tutaj, jak żeście go dali na początku, poradzicie z jednego koloru uzyskać kilka kolorów, No bo dwa pewnie też w takie. zależności od intensywności nacisku tej igły. Tu widzi pani, jest fest takie niebieskie, nie? Można powiedzieć modre. A jak tu hechlum tak leksiny, to wychodzi niebieskie, nie? No i hechlum i potem coś z tego będzie. A te mustery to są we waszej głowie? Ja godą muszę uruchomić wyobraźnię. Ja czasem przed spaniem zamiast liczenia baranów, to ja myślę, co by tu jeszcze wyskrobać, nie? I mi się zdarzyło, że mi fajny muster przyszło do głowy, to gibko wyskoczył z łóżka i że się blaści w tym, że się go nacechował, nie? Na kartce. Ale trzeba mieć też takie plastyczne talenta, no. No, trochę można powiedzieć, bo ja już jak powiedział na początku, że lubił jak rysować. Moja mama zawsze mi na wypłata, jak tata przyniósł wypłata, kupowała zeszyt gładki, taki chyba 32-kartkowy i jechał, nie? Jedna strona za drugą, jak malował, a przeważnie te motocykle, wtedy jawy były modne, nie?
motocykle, jak potem jak takiego ujka, który się wrzenił, nasza rodzina, ujek Heinel z Nikiszu. Tam była górnicza rodzina i on te tradycje górnicze, no to on zaś mi tych Bergmanów malował, rysował ołówkiem, jak borują te ściany, nie, w węglu tam, a ja go potem odmalowywał to i to, ten ujek też miał wielki wpływ na mnie. No i tata, przecież mój tata to było złotorączka, on poradził wszystko w domu zrobić, co do chopa należało, no i poradził też rysować. Fajne rzeczy rysował. Chyba jak to erbnął po tacie trochę. No to ino pozazdrościć, żeście erbli ten talent. No, ja jak tak patrzę na moją familię, to nie miała po kim erbnąć tego talentu. Ale no to... pani redaktor może co innego erbła, o czym my nie wiemy. No pewnie coś by się znodło, nie? No to dobra. Dzisiaj na Bezuchu nos Leszek Jęczmyk osprawiamy o tej jego wielkiej pasji, jaką jest szkrobanie jajec, ale jest jeszcze jedna pasja, o której za chwilę będziemy gadać. No to będziecie z nami. Słuchacie audycji Dobry Wieczór Śląsk w Radiu Piekary. Nie chcemy więcej chmur, a ja też sobie tak myślę, że jak widzi się takie piękne rzeczy, takie choćby wyszkrobane właśnie kroszonki, które mamy we studiu, to jakby słońce właśnie wzeszło. Przypominam wam, że dzisiaj na Bezuchu z nami Leszek Jęczmyk, który szkrobie te jajca, ale ma też inne pasje. Jak obejrzycie jakiego hopa z knip z aparatem na szyi, no to wtedy i takiego, nie wiem, wandrującego po naszych śląskich ulicach, to będziecie na pewno przekonani, że to jest mój gość, który dzisiaj jest na Bezuchu, bo pan Leszek jeszcze ma jedną pasję, jaką jest knipsowanie, ja? Ja. No to mnie już śmiał od bajtla, bo ja dostał na pierwszą komunia święto, ja był wczesny, od moich chrzestnych, jak dostał druha, no i jak już knipsował, no takie małe zdjęcia, to, ale zawsze to coś zostało, nie? Z tych, jak knipsował rodzina, no. No a potem tak, jak miał te ruskie Smiena, Zenita, Sumzek to wywoływał, i chciał synka w to wprowadzić, no ale już jak nie zdążył, bo nastała epoka cyfrowych, no i się skończyło. No. I teraz, i wracając do tego mojego wędrowania, no to mnie to tak coś łapło, kaś po Abrahamie i to mnie już w filmie kilkanaście lat, no i to, bo ja się kiedyś pomyślał, hopiem, żyjesz na tym Śląsku tyle lat, a tego mało znos. Ja wiedział, że jest jakaś Godula, Bykowina, Walarysz, Przełajka, no ale ja nie wiedział, kaj to jest, nie? No przecież z nogi to trzeba iść obejrzeć, nie? No i właśnie te aparaty nastały cyfrowe, jak się kupił taki, mam go do dzisiaj, widzi pani, on już jest fest fatygowany, bo Santa Guma odłazi. Ale takie są najlepsze. Ja, ale driny tam w środek jest bardzo dobry i mi szkoda go wyciepnąć, nie? Ale musicie coś lepszego kupić. No ale to tak na marginesie. No i ten aparat mi służy, bo obejrzeć też jest mało, to trzeba utrwalić. Nie? I tak się ida, knips aparat na brzuchu, tasza na ramieniu, a jeszcze jakiś czas temu, jak miał broda, to mnie ludzie czasem za kogoś ważnego bierą. No i to tak, ja się nieraz z ludziami posprawiam, ale tutaj Piekary, te okolice, to już fest chodził. No, na kopcu Wyzwolenia, jak pamiętam, cudowna pogoda, ktoś tam dracha puszczał, błękit nieba, takie chmurki, baranki, a ja na wierchu i widzę całki widok naokoło, nawet Beskidy widać, a potem ze słaził na dół do Piekor i prawie była tak upał i raps już przekwitniony, ten zapach i tak ze ślos do Piekor, po drodze się z 3 chłopami posprawiał, przy płocie stoli się pytali, co ja to robię, czy ja jest z jakiejś redakcji, albo z radia, albo z gazety. Ja mówię, nie, ja jest taki Karl, co się zrobię sam do siebie, posprawialiśmy się. Także ja ludzi spotykam i posprawiam się fajnie. Także to są i jak dodatkowa atrakcja. Ale wy nie bywacie w takich miejscach, no nie wiem, takich turystycznie znanych, nie? No się jedziecie do takich peryferyjnych jakichś dzielnic naszych miast. Ja, właśnie. I szukacie tam, nie wiem, jakichś takich skarbów śląskich albo czegoś. O właśnie, to jest to.
No ja się kupuje bilet, teraz jest ten skup, nie? A ja się kupował bilet taki kwartalny zawsze na lato, okres wiosenno-letnio-jesienny. I tak że się jeździł i banką i autobusem, czym popadło, nie? A przód to się biera plan katowizmu, tako srogi plan, tako książeczka i tam, tu by chciał być, nie? Na przykład, że kiedyś otwarł patrza Wilcze Gardło za Gliwicami, nie? Padł jerderyny, ja to musiał obejrzeć, bo to tak wyglądało, taką miejscowość otoczono, jakby ciepnięty medalion między łąki, i tam zek zajechał i tam zek przez Ostropa do Wójtowej Wsi doszło Piechty. Czasami ja nie wiem, dokąd ja dojdę, nie? No i potem materiał zdjęciowy mam, ciepna to na kompa, Ale wy coś fajnego. z tymi fotografkami, które żeście zrobili, robicie? Co się z nimi Nie, dzieje? ja to trzymię na tak twardym oglądacie, dysku. Ja na twardym dysku to trzymię, ja nie powiem, żebyś jakieś artystyczne robił, to jest raczej takie do utrwalenia tego, co widział, prawda? Ale czasem mi się trafią też jakieś takie perełki, moim zdaniem. Na przykład Buzek na Nikiszu ida patrza, a tu na parterze okno fajne osztrajchowane na czerwono i pies wystawiał łeb, taki wieczór. I prawie mu heklowana gardina ostała na łebie. On wygląda jak wodopani, nie? Nie wiem, czy to był pies, czy suka, ale richtig fajnie. I oto klipsnął, nie? A bo tam czasem jakoś fajno dziołcha idzie, nie? Zoomem ją trochę wezna, nie? Moja żona może słyszy, bo ja wiem, ona wie, że ona jest lepsza, nie? No ale czasami coś fajnego widzę, to... Ja godą, że mnie się podobało piękno w każdej postaci. Fajna dziołcha, fajny koń, fajna architektura, fajny pejzaż. Wszystko, co fajne, to mi się podobało. Ten pies z tą gardiną na głowie, jak żeście go dali, to też może jak ten nasz śląski czepiec, jak wydano baba w tym śląskim naszym czepcu. Też idzie to skojarzyć, szczególnie na Nikiszu, nie? Nikisz to jest oddzielna historia, to jest perełka, tak jak zresztą piekary. Nie chcę się tu podlizywać piekarzom, bo tu mam kupa znajomych, ale piekary, Nikisz, ulica Szczęść Boże w Rudzie Śląskiej, rynki naszych starych miast, to są takie miejsca, kajocuja ten puls Śląska, bicie jego serca. To są miejsca, symbole. No i widzicie, nie ino w Katowicach bije to serce Śląska, albo we Piekarach, które są duchową stolicą naszego regionu, to zawsze miód się leje na serce piekarzom. Chodził z Dąbrówki Piechty przez lata całe, jak ze ale z tej Dąbrówki małej, nie wielkiej. Mojej małej Dąbrówki. Bo by tu nasi słuchacze powiedzieli, ależ mi też wyczyn nie jest z Dąbrówki Srogiej. No, ponad 22 kilometry to ktoś w Obrachowu. No, to jest kawał drogi, to już jest co iść. Obie strony, tam i nazad po tym czasie. Panie Leszku, wielkie dzięki za to, że my się trafili dzisiejszego wieczora, żeście tu nam posprawiali o tym szkrobaniu jajec i o tych waszych inszych pasjach. Ja mam nadzieję, że nasi słuchacze wezmą sobie to do serca, nie? I w przyszłym roku zrobią wam taką porządną konkurencję w czasie tego konkursu górnośląskich kroszonek. A te wszystkie osoby, o których godał pan Leszek przed chwilą, czyli pan Joachim Orłowski i pani Klaudia Swoboda, one już za chwilę będą godać na antenie Radioka, bo była na rozstrzygnięciu tego konkursu i też takie krótkie interview z nimi zrobiła. Za chwilę też będą godać o tych swoich pasjach i o tym, jakimi technikami wykonują te jajca. Będzie już po polsku, ale myślę, że dla tych, którzy może rychtują się do takiego szkrobania jajec albo robienia techniką batikową, to będzie sporo cennych wskazówek, albo jak zrobić sobie jakieś fajniste jajca do koszyczka wielkanocnego. No to wielkie dzięki. Panie Leszku, a takie jajca też trafiają do waszego wielkanocnego koszyczka? Ja też tam zawsze, ja to robię głównie do ozdoby, nie, na stół wielkanocny, tak raczej żona tam zawsze kupi ta bibułka zielona, nie, na taką ozdoba, nie, ta choinka na Boże Narodzenie, to tu są jajka, nie, to do ozdoby. A do koszyczka, to jedne tak symbolicznie dom, żeby tam ozdobiało, ale głównie to te, co się po tym je, prawda? Ale ja widzę, my już zmierzymy do końca, prawda? Ja zmierzamy już do końca, bo a mnie się 3 tu minuty, tak podobał u pani. Możecie jeszcze łostać, panie Leszku, ale ja mam świadomość, że nic nie może wiecznie trwać, jak Anna Jantar przed laty śpiewała, wiadomo.
No to może, panie Leszku, jeszcze się trafimy, kaj na przykład w maju będziecie łosprawiać, kaj idzie z tym knips aparatem się połazić po Śląsku. to Jak było już dużo będzie dowodki. dobro, no to możemy się jeszcze trafić, kaj, pod koniec maja, jak przyjmiecie nasze zaproszenie. A za dziś Obejrzymy. pięknie dziękuję. Można byście chcieli jakie życzenia złożyć naszym słuchaczom przed Wielkanocą? No ja też pięknie pani dziękuję za zaproszenie i za te przemiłe spędzenie sam tej godziny. Bardzo fajnie, że się sam czuł. No a z kuli tego, że za niedługo mamy Wielkanoc, ciołek życzyć tradycyjnie wesołych, szczęśliwych, pogodnych świąt, lepiej spędzonych z najbliższymi. Dużo nowych sił w związku z wiosną, z błogosławieństwa Chrystusa Zmartwychwstałego. No i wszystko, życzę to moim znajomym po naszemu celotki, moim znajomym, innym pozostałym znajomym z Facebooka, i wszystkim, którzy nas dzisiaj słuchali. A wy, jakbyście chcieli wejrzeć na te arcydzieła pana Leszka, to możecie wejrzeć na jego osobisty Facebook. Możecie się też wybrać do Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu, obejrzeć te jego nagrodzone dzieła, które zajęły 3. miejsce w tym konkursie. A już za chwilę właśnie porozprawiamy trochę o tym konkursie górnośląskich kroszonek, a ja mam nadzieję, że was to zachęci do tego, żeby pójść pozwiedzać to muzeum, obejrzeć te jajca, które tam są. No i przy okazji może was też zainspiruje. Zatem byćcie z nami, a ja już dziękuję, panie Leszku, za ten Dziękuję tref. pięknie. Dobrej nocy życzę, wielkie dzięki.